morning teenager yake nde kwachitika ngozi yoopsa kwambiri ku North Macedonia usiku wa Sunday pa 16 March 2025 nde akuti ku Pulse night club ya ku North Macedonia ko kunapezeka kuti kunali oyimba nde kutapita oyimba anthu anapita kumene kuja kukaonera oyimbawo nde anthu ake ambiri akuti anali ana achinyamata nditete kuyambira zaka 14 mpaka na 24 anthu onena kuti ma 14 year olds yo samayenera kukhala mu night club koma anali mu night club umo amakaonera oyimba nde kunadzadza kwambiri oyimba ali nkati moyimba tsoka ilo kazinatani kachachititsa nchani kwangopezeka kuti kwabuka moto unayambira mu ceiling. Anthu pamene amazazindikira kuti moto uwo nkuzati ayambe kuthawa chitseko chinali chimodzi chokha potulukira nde paja chigulu chonse chikati chikhamukire malo amodzi onse anangophatikana pa khomo paja opanda otha kutuluka anthu makanika kutuluka moto uja mpaka wawirira mmene muja anthu apsa pafa anthu ena avulala kwambiri nde mpakana anabwera afaya chani atulusamo anthu mmene yaonongekera building imo ndi chonchi nde pofufuza apeza kunena kuti malo analosayenerera osalolezedwa kukhala night club kapena kumagwira ntchito anapezeka kuti ainu ake anapanga za corruption anapanga katangali kuti alandire mapepala zinali za fake zokhazokha samayenera kukhala ndi malo amenewo komanso anthu oyimbawo amene amayimbawo afa wakhala wamoyo ndi mmodzi yekha wavulala kwambiri ali ku chipatala. Mtsikana uyo anapitako ndi sister wake watulukamo iyeyo sister wake wathera momwemo akuti anthu onse pamodzi 59 amwalira pamene anthu 155 ali mchipatala avulala kwambiri sali bwino ndi community ya sokonekera kwambiri anthu ngokwiya kwambiri kunena kuti malo amachita operate bwanji zinaloledwa bwanji kuti anthu apange chonje moti anu ake a club uyo kuphatikizapo anthu ena onse pamodzi 15 amangidwa afuna wakwafufuza kuti zinthu zinaenda bwanji kuti akuti anadzadzitsamo anthu kwambiri mmene momwe samayenera kudzadza mmene analilimo komanso sanali safe malo mchifukwa chake pana chitseko chimodzi chokha chotulukira pamenera kukhala ma exit angapo basi chilichonse sichinaende bwino zinthu zasokonekera anthu avulala ana afa makolo akulira kuti nawo ena akunena kuti ife mwana wathu ndiye khayo wanapita kumene kubwanji wapeza kuti kutani wamwalira basi community yankukhala ngati yasokonekera nkhani yomvetsa chisoni moti president wawo waika 7 days ya maliro 7 days of national mourning pamene akupitirizabe kufufuza plus afuna wamange onse amene anali involved kumbali yopereka mapepala a fake onena kuti night club izigwira ntchito pamene inali yoti yopanda zoyenerezeka kuti ikhale night club. Izo nde update ya zomwe zikuchitika ku North Macedonia. Dziko mwambiri.